O jorao norok nai tongo Khorang The Voice, lamsogo Khorang The Voice ni mangpli o. Haini hai David Murasing tini bini chobani yapri semani paithago sai khwnarikha, tini Molkiyang nengo tongjaknai hwnwi. Tei Meghalaya o tongnai Tripura ni kwbangma Tiprasa rok bo haino tini himwi tongmani nukjakha mangpli o. Abono karwi bo rwng swrwngwi tongnai Tripura ni students rokno bo haino nukjakha, tei bwrwi bodol rok bo haino khoroksa khoroknwi nukjakha. Nainai di mangpli o paithak jora David Murasing Tiprasa lukurokno tamo kok kwcharkha. आज हम लोग मॉर्किनियंग में रुकेंगे। तो हमारा साथ बहुत भाई लोग भी आए और लोकल लोग भी सपोर्टिव है, स्टूडेंट्स लोग भी आए और साथ ही साथ हमारा भाई जिमुस भाई, ब्रदर जिमुस भी आया और उसके साथ ये थोड़ा ओल्ड मैन लोग है, ओल्ड एज है, थोड़ा दूर है, वो लोग भी आया। और ये त्रिपुरा का हमारा त्रिपुरा शिलोंग में, शिलोंग में ही रिसाइडिंग इन शिलोंग। तो हम लोग को हेल्प करने के लिए आया। मैं तो चाहता हूँ जब प्रेस ब्रीफिंग करे मेघालय में, खासी में आप कुछ बोले। तो हम लोग का खासी भाई बंधु लोगों को भी समझ में आए कि हम लोग क्यों अगरतला से दिल्ली तक का पैदल ये जो मूवमेंट, जो मुहिम चला रहे हैं। Thank you, धन्यवाद। Hambai. Khe khajang takhuk tei bukhuk song, tini chwng orono bathak laisinai Morkiniang o jaga o, tei khwna oroni simi haino chwng laisinai, chwng abo chwng lainai. Chini loge tini kwbangma borok loge rwna bagwi phaikha, students bo phaikha, khwna sonirok simi tei phaibainai, boni pore chini Dara songo hachal mani phaikha borok. Hambai chini sir David no, bo dophani hamkraini naimani bagwi chwngbo bwkha thikhe phailaikha, hambai. Hwnkhe jotono eko phaibaikha, hwnkhe jai hok, chwng tini orono lenglak thai, lenglak laisinai. Ha manmani yagulo bo chwng samung tangwi se bachanai. Jeswk chwng samung tangnai, jeswk porishrom khainai, jeswk lekha porinai, jeswk kha bai chwng samung tangnai, jeswk agoknai se. Tabok bo chwng samung ma tangnai, ha dophano phiyokna bagwi, manna bagwi. Tei ha dopha manmani pore sujok mankha hwnkhe, o sujokno teibo samungo thepai tei chwng sakari samung ma tangnai. Tak ha dopha phiyokjak swkang chwng tak comedy natok khlai. Hwnkhe ha dopha phiyokmani pore hwnkhe facility man pore hai natok khai se hai. Comedy rok khai se hai no, se chasini hwnkhe tongya, bo luk khai wngpai nai. Sim, sim da. Bo luk khai wngpai nai bagwi ha dopha phiyokjakma pore business khaini jodi sujok ma kha hwnkhe tako ma khainai. Chesta ma khailainai, business khaini sujok facility, sorkar facility ma khe, hai loan nai pai, chai pai lina bo hai, to. Bono bebsa o samung ma phwnangnai, teibo ma saktharnai, chakri mai bo teibo ma saktharnai. Je kono samung kha khaithwng, chwng ma saktharlainai, borok hai khe ma saktharnai, borok bo saktharnai, facility sujok mankha. Plus jara chakri khainai rok, nirok bo chini borok beshirbak omo hai chakri khai khe se, hai aswk beton ma khe pai hai kono rokom office thang khe, school rok thang khe paina hai aswk. Haiya, saktharwi se chwng chakri ma khainai, official samung ma khainai. Karon public ni rang bai se chwng chakri khai bwle, public no jeswk mansak chwng service rwani chesta ma khainai. Hinkhe se dophano hamjakma kwlainai. Ang hai Delhi hin thangya phano, ano khoksa khoknwi chubamani se phano, nirok jori thik khe service khaikha hinkhe, engineer thik khe jodi samung tangkha hinkhe, pul lama kaham wngnai. Master jodi thik khe kwrwini bwsano phwrwngkha hinkhe, teibo kaham khe, teibo kaham khe chwrairok chini bwsa bwtwi bikhrani bwsarok rwngnai, joto borok to rang roinai porai miya. Hinkhe omorokno chwng wansuk thai kwlai ta. Hinkhe office rogo baksa baksa kormochari thangma thangkhe ano sa se baksa siniya. Ani o office o kwtal thang phuru sadharon kisa misa o kagoj nai rwmano se. Kisa misa usi hwnna bwle. Hai rong tla tok rok rok khe chini borok borok si. Bo hai rok tang di sari borok rok no se service ma rwnai hai. Norok nai tongo Khorang The Voice.